Онон Эллэйбит биһиги буолан тахсар уонна соҕотох кэлбэт. Улахан армиялаах. 300 сэрииһиттэн улахан күүс бу. Монгол сабыдыала чооно Байкал эҥэртэн кэллэҕэ дии. Монголуҥ эмиэ мөккүөрдээх аһара вопрос. Ону аатырдаллар диэн, монгол диэн. Ону олох боростойдук хахалыы тылбаастанар Чыҥысхаан эрэ кэмигэр үөскүүллэр монголлар диэн. Уонна монголлар төрүччүлэрэ хантан үөскээбиттэрэ, хантан кэлбиттэрэ диэн эмиэ учуонайдар билиҥҥигэ диэри мөккүһэллэр. Ону ылан көрдөххө туох дии Мэҥэ ил диэн. Хахалыы олох боростойдук тылбаастан олорор ата вечный ил диэн. Уонна ити Чыҥысхаан кистэлэҥэ диэн туохха сытар? Бэйэтин аатыгар, аатын ылынарыгар ити император Каган буоларыгар Чыҥысхаан диэн аат ылынар. Дьиҥнээх аата Тимуджин дииллэр бат, оны Тимучин. Ону ыраахтааҕы буоларыгар 1206 сылга бары омуктар мустаннар кинини аат биэрэллэригэр Чыҥысхаан буолар. Ону учуонайдар үөрэппиттэрэ, анал анаан ити Чыҥысхааны үөрэппит дьоннор холор Эренжен Харадаван диэн бар, аатырбыт калмык учуонайа. Ол, ол киһи этэринэн, биир даҕаны ити тюрк омуга, монгол домуга Чыҥысхаан диэн хуолтатын билбэт. Кинилэр үһүйээннэригэр, номохторугар, историяларыгар хуох. Ону биһиги былыр-былыргыттан билэбит батта. Чыҥысхаан ыйааҕынан диэн тыл баар. Баар. Ол өйдөбүл тыһыынчанан сыл. Уонна өйдөөн көрдөххө, бу холобур ити 2017 сылга биһиги табаарыспытынан Айыхиэннин Попов Степан Федотовичтыын картаны оҥорбуппут. Тюрктар уонна Чыҥысхаан төрүччүлэрэ диэн. Онно өйдөөн көрдөххө, Чыҥысхаан өбүгэлэрэ бу хахаларга сыһыаннааҕа барта өйдөнөр. Ааттарын кыратык уларытан биэрбиттэр. Холор хахалар өйдүүп батта Түмүчээн диэн. Хахалыы аатпат. Онтон Тимучин диэн уже атын курдук. Онтон кини аата нуучалыыта Исугей, ону Дьөһөгөй диэн хахалыы аат. Дьөһөгөй курдук. Дьөһөгөй. Оннук же курдук холор Одьулуун, Ойулуун. Ити урууларын, аймахтарын, өбүгэлэрин бартын ылан көрдөххө, барта сахалыы ааттаах дьоннор. Онтон ити ыраахтааҕыларыҥ дьикти абыычайдаа эбиттэр. Урут-уруккуттан өбүгэтин дойдутугар аҕалан көмөллөр. Уонна Холжу Чыҥысхааммыт бу хах эһэригэр 13 үйэттэн сытар. Ол иһин 8 үйэ буолла көрдөөбүтэ. Уонна дьиктитэ диэн оннук үһүйээннэр хаалбыттар эбит. Бүлүү бөлөх. Уонна Сымалыыр сыһыыга диэн Ньурба границатыгар сытар. 2 сүүрбэһэттэ сылтан уонна биллэр историяҕа ылан бараннар кини өлүгүн хоту илдьэллэр. Хас да ый айанныыллар уонна Чыҥысхаанын аан бастаан ити государствоны былааһы олохтууругар ити ямщиктар станцияларын олохтуур. Дьам диэн. Ол уолунан аҕаланнар өбүгэтин дойдутугар көмөллөр уонна харабыл туруораллар. Түөрт үйэ ол харабыл турар, 17 үйэҕэ ити нуучалар кэлиэхтэригэр диэри уонна нуучалар кэлбиттэрин кэнниттэн кистээн баран хааллар. Ким да тыыппатын курдук. Нуучалар иппиэйдэрин билэллэр, хэрэйэллэр уонна дьиктитэ диэн ол харабыл хыдьааннара үһүйээн номох курдук хаалларбыттар. Ол тугу? Информацияны уонна 2015 сылга ити Бүлүү бөлөххө барарбар кыдьаастар хибигинэйэн кистээннэр баар этэ диэн эппиттэрэ миэхэ. Мин хаарбахтыы-хаарбахтыы киллэрбитим. Ол кинигэҕэ информацияны. Ити науканан хайдах бигэргэтиллибитэй диэн ыйытыахпын баҕарбытын оччотугар номохтон номоххо уостан уоска бэриллэн истэҕэ дии. Оннук тоҕо диэтэххэ биһиги туохха үөрэнэн хааллыбыт? Хуруллуукка эрэ итэҕэйэбит. Онтон хуруллубут историябыт 5 эрэ тыһыынча сыл дии. Холор шумердартан биллэр. Уонна ити биһиги президеммит даҕаны Владимир Владимирович Путин бэйэтэ КГБ үлэһитэ буолан опыттаах боколор информацияны кытта үлэлииргэ ону кини этэр этэн турардаах. Бу хуруллубут эрэ история буолбатах, хуруллубатах история эмиэ баар. Ол аата устный бу. Үһүйээн уонна номох. Ол же олоҥхону биһиги сказка курдук ылынабыт, орохтор. Бу буолбатах курдук эрээри, бу Орто Азияҕа биһиги урууларбыт аймахтар тюрк омуктарга өйдөбүл баар этэ. Хахаларга да баар буолуохтаах. Ити кинилэр бэйэлэрин ити аатырбыт эпостарын, ол же манааһыҥын уларытыы суохтаахтар диэн өйдөбүл баар эбит. Дьонтон дьоҥҥо, тылтан тылга этиэхтээххин. Биир да тылы уларытыы суохтаах. Биир тылы уларыттаххына өлөрөн кэбиһэллэр. Оннук же курдук итинник устный, ол же фольклорын, ол же эпоһын дьиҥнээҕи, дьиҥнээх история онно сытар. Ону биһиги ити олоҥхобутун ылан көрдөххө, Ойуунскайтан хаҕалаан ити институт тэриллэр кэмигэр үлэһэ аҕаламмыта олоҥхону мунньубуттара. 104 тахса көрүҥ баар олоҥхо. Ону үөрэтэн ити тэриһин хостуур бу. Кини ити институт үлэһитэ бу. Өссө ити сэбиэскэй кэмҥэ институт языка и литературы. Ол 104 олоҥхоттон аҕыйах бичээттэммит. Һытар онно. Онтон улуус аайы итинник олоҥхолор өссө элбэхтэр, тыһыынчанан. Уонна улуус диэн хуолтатын биһиги билиҥҥиэхэ диэри үчүгэйдик өйдүү иликпит уонна оннооҕор ити хирбит киэҥинэн ылан көрдөххө бу хахабыт сирэ Европа хаха дии. Онно биир государство бу биһиги биир улууспут курдук. Онтон ити монголлар кэмнэригэр Москва эмиэ улуус буола сылдьыбыт. Московский улуус диэн дөкүмүөннэргэ бар. Ол аата хас биирдии биһиги улууспут отдельнай государство курдук. Ол иһин биһиги хахалар биир омук буолбакка эмиэ мини-суперэтнос диэххэ сөп. Ол иһин биһиги холобур улуустарбыт арахсаллар, ону билиҥҥиэхэ диэри улуустааһын барбыт. Хайдах да гынан ол хаалбат, оннооҕор ити Бүлүү бөлөхтөргө оннук баар. Ол же Үөһээ Бүлүүлэр, бу биһиги ити Ньурбалар соседтар, ону хунтаардар, чуп-чугас олоробут эрээри, айылҕабыт да атын, майгыбыт да атын. Уонна ити Ньурбалары төрүччүлэр боһутуртааты үөрэтэн көрбүттэр, ону сүүстэн тахса аҕа уонна ийэ ууһунан арахсаллар. Биир Ньурба улууһун. Ол аата дьиҥнээхтии бу Ньурбалар истэригэр сүүстэн тахса эҥин араас омук буккулуур. Биир улууска. Оннук же курдук холор Үөһээ Бүлүүлэр, Хунтаардар, аҕа уустар уонна ийэ уустар диэн өйдөбүл баар бат. Уонна ол же арахса ити ийэ уус баара биһиги кыдьааспытын дакаастыыр. Тоҕо диэтэххэ учуонайдар бары этэллэр ийэни урутуруккуттан ытыктыыллар этэ диэн, только ол былыргы этэ диэн. Ол былыргы итэҕэл өйдөбүл хахаларга хаалбыт. Уонна ити дьахтарга сыһыан, уонна ити ийэ ууһа баара, ити хорохторуҥ даже матриархат эҥин дииллэр батта билиҥиэхэ диэри. Ол олох былыргыттан хаалбыт. Тоҕо диэтэххэ тыыннаах хаалары иһин биир дьиэҕин уоккун ойоҕуҥ дьахтарын көрөр бу. Онтон улахан хуолталаах уонна ол иһин хахаларыҥ ити дьахтары ытыктыыллар уонна ийэ ууһу эҥин диэн хаалар, өйдөбүл хаалар. Саха дьахтар таҥаралаах дииллэр дии. Оннук диэн этии баар. Бу үтүмэн үлэни үөрэтэн, чинчийэн баран, туох диэн түмүккэ кэллин оччоҕуна саха түҥ былыргы олохтоох норуот эбит дуо? Оннук ити билигин билиҥҥиэхэ диэри мөккүөр бара турар дии. Хахалар кэлиилэр дуу, олохтоох омук дуу. Ону кытта сибээстээн бу бастакы кинигэм тахсарыгар Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит ыҥыран турар бэйэтигэр. Онно биир-бииргэ кэпсэппиппит, ону күлэ-күлэ Михаил Ефимович этэн турар. Дьэ бу интэриэһинэй кинигэни суруйан таһаарбыт эбиккин. Мин доҕотторум, табаарыстарым буккуллан сэриилэһэн эрэллэр, ону баһаалыста өйдөт диэтэ. Уонна онтон таһаарбыт кинигэлэргин миэхэ аҕалан көрдөрөр. Аһара интэриэһинэй, үчүгэй уонна мин санаабар саха омуга олохтоох диэбит, бэйэтин этиитин. Ол иһин ити Михаил Ефимович барбытыгар оннук санаа кэлбитэ, онно ити Сахалаевка таһаарбытым. Бастакы ити введениетын уонна эппитим бу иккис чааһын Михаил Ефимовичка аныыбын диэн. Тоҕо диэтэххэ, эмиэ дьикти өйдөөх аналаах киһи этэ. Элбэх киһи ытыктыыр уонна бу история сыһыаннаах буолан тахсар. Ону бары өттүттэн ылан көрдөххө, ол же олоҥхобут даҕаны, ол же сүөһүбүтүн ылан көрдөххө, биһиги кыдьаҕас олохтоох омук буолабыт, саха сирин киэнэ. Только Гумилев этэрин курдук биир омук олоҕо тыһыынча 200 сылтан 1800 сылга диэри барар. Олорор этэҥҥэ олордоҕуна туох даҕаны сэрии эҥин буолбатаҕына. Буолбатаҕына. Ону хахалар кырата уончата өлөн баран тиллибиппит. Ол иһин билигин ити генетиктэр һөҕөллөр дии, эффект бутылочного горлышка дииллэр. Үс эрэ эр киһиттэн 1300, 1700 сылын өттүгэр бу билиҥҥи хомугу үөскээбит этэ. Дьахталлар элбээтилэр, эр дьоннор аҕыйах этилэр. Ону же кытта ити үһүйээннэр номохтору ылан көрдөххө, Ол же Эллэй, Омоҕой, Улуу Хоро төһө да кыахтаахтарын иһин өйдөнөр бу аҕыйах буолан кэлэллэр. Онтон кыахтаах, билиилээх, үөрэхтээх эҥин буоланнар син биир дьахтарыҥ оҕону төрөтөөрү күүстээх эр киһи тардыһар. Ол айылҕа сокуона уонна элбэх ойохтоох биллэр урут-уруккуттан. Ол же ити бастакы кинигэлэргэ, нуучча тылыгар суруллубут кинигэлэргэ ыһыаҕы суруйан таһаарбыттара. Онно этэн турал этэн өссө 17 үйэ бүтэһигэр бастакы кинигэтэ тахсыбыта биир учуонай Видзен диэн Голландияҕа өссө тахсыбыта. Ол кинигэҕэ суруйан тураллар. Хахаларын хайын өттүгэр ыһыах ыһаллар этэ диэн үҥтэллэр үҥтэллэр уонна элбэх ойохтоохтор уонна өлөр кэмнэригэр баай кыахтаах дьонноругар ити былыргы Индия курдук чугас дьонноро бииргэ көмүллэллэр. Ол аата ити былыргы арийдарга отсылка барар уонна ити ыһыахпыт уонна элбэх ойохтоон баар этэ. Онтон даже революция иннигэр төһө даҕаны ол православнай итэҕэл буолбуппутун иһин бары даҕаны билэбит дии. Уонна Хэбиэскэй да кэмҥэ хаалбыта. Холже Сергей Зверев официально икки тойоктон аһайдыбыта. Ол икки ойоҕуттан сүүрбэкки оҕолоох. Онтон неофициальнай оҕолоро уххан курдуктар өссө элбэхтэр. Онтон Кулаковскай хас оҕолооҕо, хас ойохтооҕо эмиэ биллибэт. Оннук. Интэриэһинэй. Бу эн ити Лев, Лев Гумилев этиитигэр оттон олоҕураҥҥын даҕаны бу хас да хайысханан арыйаҕын дии историяны холобура айылҕа көстүүлэрин эмиэ дьыл кэм туругун климаты. Бу хайдах дьайарый историяҕа? Үчүгэй вопрос. Биһиэхэ это кистэлэҥ буолбатах. Официальная история аһара худургутук көрөр уонна географияны учуоттаабат. Холобур, ити аатырбыт Дмитрий Донской Куликово поле диэн баар дии. Биһиги оскуолаттан үөрэтэбит эрээри, ону билиҥҥи учуонайдар хаарбахтыыллар дии. Тоҕо диэтэххэ, кыра баҕайы. Ону хайдах даҕаны сүүһүнэн тыһыынча киһи мустар кыаҕа суох. Уонна киһи өлүгэ даҕаны туга да суох курдук. Онон кэлиҥҥи үһүйээн курдук. Онтон ити 2037 сылга монголлар кэлэллэр нууча сиригэр. Онно кыһын хаба түһэллэр. Ону летопиһи ылан көрдөххө, тоҕо кыайтарбыттара диэн ыйыттахтарына ахсаанынан ылбыттар дииллэр. Нууча историята, летопистара ону ааҕан көрбүттэр. Учуонайда Хожи Гумилев. Монголлар кырата үс, чэ, дьиҥнээхтии биэс аттаах биир киһи кэлэр. Ону 300 тыһыынча киһи кэлбит буоллаҕына, ол 1 мөлүйүөн аты хайдах аһаталлар? Кыһын ортото. Уонна ханнык суолунан кэлбиттэрэ, хайдах ол туохха мумматахтара эҥин диэн өссө кистэлэҥ билиҥиэхэ диэри. Нуучча историята. Бу бэтэрээҥҥи история. Онтон былыргы историяны ылан көрдөххө, ити археологтар, этнографтар эҥин үөрэтэр историялара өссө хурук-бичик үөскүөн иннигэр ол ити киһи көмүллүбүтүнэн, хайдах көмүллүбүтүнэн, тугу аһаан сиэбит ааспытынан онон өйдөнөр бу. Билигин даҕаны айылҕа дьайыыта улахан суолталаах. Ити баһаар буолар батта. Бу соторутааҕыта баһаар буолбута батта. Айылҕа күүһүн көрбүппүт. Мөлүйүөнүнэн гектар биһиэхэ быһах эриэ төһө даҕаны хайдыы буолбутун иһин баһаар буолбута дии. Онтон ити ледниковый период ылан көрдөххө, малый ледниковый период диэн үөскүүр диэбитэ. 12 үйэттэн 19 үйэҕэ диэри тымныйааһын. Төйдөнөр бу холуот тымныйааһын или кураан кэллэҕинэ ити степной омуктарга особенно улахан охсууну ылаллар. Тоҕо диэтэххэ, от уох буоллаҕына сүөһүҥ аччыыр бу. Холобур, учуонайдар ити аатырбыт хууннар историяларын ылан көрбүттэр. Ону хаамай кыаҕырар кэмнэригэр биир киһиэхэ 19 төбө сүөһү баар эбит. Онтон хаамай ыарахан кэмҥэ ити кураан, туох пустыня эҥин үүммэт кэмигэр биир киһиэхэ икки эрэ сүөһү баар буолар төбөтө. Өйдөнөр бу ону хайдах даҕаны бэйэтин дьонун ииппэт. Ол иһин ону өссө үөрэтэн холор Чижевскай диэн биллэр учуонай баар Александр Леонидович. Ол кини өссө революция кэмигэр улахан үлэни көмүскээн турар. Ону кини үөрэтэн көрбүт аан дойду историятын икки аҥаар тыһыынча күн дьайыытын история киһи историятыгар. Ону ылан көрбүтүгэр 11 12 сыллаах уонна биир үйэлээх тыһыынча сыллаах цикллар үөскүүллэр эбит. Ону ханнык эрэ кэмҥэ ити күҥҥэ пятналар үөскүүллэр бат. Уонна хуох буолаллар. Ол киһиэхэ эмиэ дьайар. Онтон бу билиҥҥи учуонайдар бу иккис кинигэҕэ хаҥа тугу киллэрдим. Гаршин диэн учуонай ити Гумилев этиитин өссө дириҥэтэн, чинчийэн баран тугу хуруйбут эбит. Боһоторутааҕыта тахсыбыт үлэлэригэр линеаменты диэн баар эбит. Ол аата хир анныгар баар разломнар. Ону холор космостан күнтэн, ыйтан эҥин дьайыыта дьоҥҥо опосредованно кэлэр эбит. Хиргэ туохтуур дьайар, онтон хириҥ ити айылҕабыт уларыйан, тымныйан, кураан эҥин буолан иһин биир киһиэхэ дьайар. Хас даҕаны много звеньев киһиэхэ дьайара, ону үөрэтэн, чинчийэн баран өссө дириҥэтэн биэрбит Гумилев үөрэҕин. Это пассионарность диэн өйдөбүл киллэрэр дии. Ханнык эрэ кэмҥэ дьон аһара хамсанар дии. Туора революция, сэрии буолар. Онтон уоскуйан хаалар. Ити айылҕа уларыйыытын кытта сибээстээх эбит. Күн дьайыыта онтон ый дьайыыта киһиэхэ өссө үчүгэйдик үөрэтиллэ илик эбит. Ону хуруйарын хуруйдум, оннук дьайар диэн только бу билиҥҥи туругунан өссө үчүгэйдик учуонайдарбыт специалистар үөрэтэ иликтэр. Ону өссө дириҥэтэн, өссө чинчийэн үөрэтиэххэ баар этэ. Тоҕо диэтэххэ, ыраахтааҕылар урут хас биирдии ыраахтааҕы астрономна этилэр. Ол аата күн уонна ый дьайарын билэллэр этэ. Ол аата күн уонна ый туруга бу киһи аймах историятыгар дьайар буллаҕа дии. Циклично чоо хатылана турар эбит. Тыһыынча сыл буола-буола. Хатылана турар. Ол иһин этэллэр дии, история итинник хатыланар идэлээх ханнык эрэ кэмҥэ только уонна биһиги тугу өйдөөппүт уонна билиҥҥиэ диэри үчүгэйдик ылына иликпит киһи тас дьүһүнэ түргэн баҕатык уларыйар. Аатырбыт биохимик бар Клёсов диэн. Билигин Америкаҕа олорор, дьиҥнээхтии бу Россия үөскээбит киһи кини этэринэн тас дьүһүнэ научнайдык эттэххэ фенотип үс көлүөнэнэн уларыйар. Ол аата эн хос эһэҥ нууча дуу, немец дуу буоллаҕына үс көлүөнэнэн хааныҥ буккулуннаҕына монгол дуу, хаха дуу буолан хаалыаххын сөп. Тас дьүһүнэ уларыйан хаалар. Ол хас биирдии киһи маннык бэйэтин өбүгэтин хасыһан көрдөххө син биир буккаас буолар. Ким эрэ тоҥус хааннаах, ким эрэ нууча, ким эрэ поляк хааннаах. Онтон сөҕөҕүн кинилэр хаартыскаларын көрө-көрө. Хайда бу киһиттэн мин үөскээбиппиний диэн. Онтон уларыйан хаалар эбит. Онтон генан хаалар. Ол иһин ити генетиктэр үөрэтэннэр һөҕөллөр дии. Ол иһин ити нуучаларга өс хоһоон барбат да. Копни русского найдешь татарина. Онтон өссө дириҥэтэн биэрдэххэ копни татарина найдешь тюрка диэн. Онтон өссө ис иһигэр киирдэххинэ тюрк иһин хостоон киирэн бардах төрүччү саха буолан хаалар. Уонна аатырбыт ол же кытайдарын ылан көрдөххө, былыргы хаамай Кыдьаҕас кинилэр ыраахтааҕыларын династия Шан диэн этэ, онтон Ся диэбитэ, үөскээбитэ, онтон Джоу диэн. Онон ылан көрдөххө барта ити ыраахтааҕылар уонна ити хайдыыны хотуттан кэлбит мэҥэ күөх халлааҥҥа үгүрүөр аттаах эрии дьоннор кэлэллэр хотуттан. Ол аата биһиги өбүгэлэрбит ити былыргы Кытай цивилизациятын олохтообуттар. Ол же Конфуций, аатырбыт Конфуций, ону Кунцзы диэн дии. Нуучалыыта Конфуций. Ону Кунцзы диэн күн диэн олох өйдөнөр баттаха халыы. Ону кинилэр төрүччүлэрэ Жуны диэн уонна аристократ диэн биллэрди. Баай кыахтаах боростой киһи буолбатах оҕо дьааны. Ону ылан көрдөххө, бары аристократтарыҥ, бары ыраахтааҕыларыҥ уонна ити үөрэхтээх эҥин дьонноруҥ Кытай омугар хотуттан төрүттээх дьоннор, аттаах эриит. Ол иһин ити билиҥҥиэхэ диэри быдьаһаллар дии Чыҥыс Хааны. Хаамай элбэх киинэ Чыҥыс Хаан туһунан кытайдар оҥорбуттар. Уонна билиҥҥи халайааччылара ити Си Цзиньпин сорох интервьюларга этэн турар дии. Мин Чингизиппин диэн. Ону Чингисханы ытыктааннар ити Хыалай монголоидная раса үөскүүр. Уонна человек второго тысячелетия ЮНЕСКО официально билиммит. Онтон человек первого тысячелетия биһиги киибит эмиэ Аттила, Гун, Күн, Сүн. Афанасий Алексеевич уонна кэпсэтиибитин түмүктээн бу кинигэҕэр историяҕа олоҕуран уонна бэйэҥ көрүүгүн киллэрбиккин история эйгэтэ ол эбэтэр бэйэн биир идэлээхтэрин уонна аҕаччылар хайдах ылынныларый? Тэ историктарга урут-уруккуттан туох мэлдьи киирсии буолар, хайдыһыы буолар, онно хас биирдии историк бэйэтэ көрүүлэрдээх. Ол наука сокуона уонна ким даҕаны истина в последней инстанции буолар кыахтаах. Төһө даҕаны ол академик, доктор, онон хас биирдии киһи бэйэтэ көрүүлэрдээх буолар. Ханнык да кэмҥэ. Бу билиҥҥи кэмҥэ көҥүл буолан хас биирдии киһи этиэн, кинигэни суруйуон сөп. Уонна мин эппэппин бу бүтэһик инстанция диэн буолбатах, ол научно-популярный диэн. Мөккүөр баар, дьон народ боростой ылынар, учуонайдар мөккүһэллэр, ылымматтар, сорохтор ылыналлар. Оннук буолуохтаах имбиир. Хайдыы бу. Ол же Ксенофонтов, холобур, Гаврил Васильевич билиҥҥи кэмҥэ олорбута буоллар, онно бу билиҥҥи наука хайда турар бу. Эҥин разданнай элбэх. Ол же Алтайга соторутааҕыта ити Кошагаш диэн райоҥҥа Куйахтанар диэн үрэх аттыгар хаамай Азияҕа улахан тимири уһаарар сири булбуттар. Үс уһаарыыга балтараа тонна тимири уһаараллар. Кытайга даҕаны, ханна даҕаны итинник улахан суох этэ. Ону аата даҕаны баарбат, сахалыы өйдөнөр, куйахтанар. Ону нуучаларыҥ саха тылын билбэт буоланнар өйдөөбөттөр. Онтон татара диэн Хакасия оннук же технологиянан үөскээбит ити тимири уһаарар сири Япония үөскүүр. Икки-үс үйэ буолан бараннар. Ону биһиги билэбит ити племена Ямато диэн көһөн кэлэллэр. Ол же Кореяттан. Сюннар, хууннар, хыдьааннар. Ону хакастарыҥ даҕаны, алтайдарыҥ даҕаны, ол же дьоппуоннарыҥ даҕаны, корейдарыҥ даҕаны ыбылы хахалары кытта эбээстэхтэр. Ону хахаларыҥ тимири уһаарбыттарын биллэллэр бат. Ити тема өссө үчүгэйдик үөрэтиллэ илик, онтон даҕаны специалистар мин санаабар үөрэтиэхтэрэ. Ону бу даже бүтэһик ити аан дойду сэриитигэр боҕоторутаата биир табаарыһым Тимир Уус кэпсээбитэ. Ити аатырбыт Т-34-каҕа броняны оҥорорго тимир уустар кыттыспыттар. Хаха иһирин киэн. Москва заданиетынан тимири уһаараннар ити лобовой броняҕа биһиги тимирбит кыттыспыта. Ону дьон эмиэ билбэт, кистэнэн хаалбыт, тоҕо диэтэххэ кистэлэҥ бу. Оннук дьикти броня, даже снаряд ылбат тугу сплава оҥорор буоллахтарына былыргы куйаҕыҥ өссө күүстээх бу. Туох да бу дьиҥин снаряд суох бу былыргы кэмнэргэ. Оннук куйахтаах буоланнар, ол же хууннарыҥ аҕыйах ахсааннаах эрээллэр 300 тыһыынча буоланнар, 6 миллион Кытайы кытта тэҥҥэ сэриилэспиттэр. Ол исторический факт. Ону тоҕо сэриилэспиттэрий маннык тэҥҥэ диэн эттэххэ хайдыылаах буоланнар, технология баар буоланнар, ону күүстээх итэҕэллээх буоланнар киирсэр буоллахтар. Онно баһылыыллар, сэриилииллэр. Оннук. Урут уруккут. Ол иһин билигин ити анал байыаннай операция сотору-сотору кэпсииллэр да биһи уолаттар. Аҕыйах буоланнар элбэх баа дьоннор кыргыллар. Ол өбүгэлэриттэн бэриллибит. Халлаантан түспэтэх. Афанасий Алексеевич ыҥырыыбытын ылынан кэлэн бу толору тук бу бэйэн көрүүгүн үллэстибиккэр махтанабын. Эйиэхэ даҕаны оттон бу история кистэлэҥнэрэ арылла турдуннар. Саха этногенеһин бу норуот хантан хайдах төрүттэммитин, хайдах тэнийбитин үөрэтии бу биллэн турар сөҕүмэр үлэ. Маныаха историктар хас даҕаны өрүтү холбоон, холобура археологияны, суругу, бичиги, историческай түгэннэри, политическай быһылааннары, көстүүлэри барытын барытын түмэннэр бу киһи аймаҕыттан историятын науканан бигэргэтэн оҥорон таһаараллар буоллаҕа дии. Эрдэ этэн аһарбытым курдук бу историятын төрдүн ууһун билэр киһи обществоҕа бэйэтин толорутук сананар. Оччотугар уонна оттон эдэр көлүөнэҕэ утумуу салҕааһын барар, киһи бэйэтин историятын үүнэр көлүөнэтигэр тириэрдэр. Болҕомтоҕут иһин махтал, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.